Bisi kwbangmani simingno haste gwnangwi kwrwng kwrwng thaio mani kok, Kokborok kok, Kokborok Day hinwi palalai phaimani tabukbo palaini tongkho chini Tiprasarok. Kokborok Day palalai thani o, mani kok palalai thani o, kanborok kanwi, chumborok chumbwi, risa chamathwi, rignai kanwi, risa tokha khajao twiwi, khorogo pakri sorwi, chwla hinkhe ba dhoti kuphur kanwi eba kamchwlwi chumborok chumbwi eba risa tokha khorogo sorwi, omo hai kheno burung burung bodol bodol khe mani kokno Kokborok Day palalaimani. Mani kokno tabukbo boromjagwi tongkho haste gwnangwino. Phiyaba o mani Kokborok, Kokborok Day no palainai thangthani o kendro sorkarni phan tai rajyo sorkarni phan tai TTAADC haphangni phan, o phan baino tini sakjorotwi mani Kokborok kok, Kokborok Day hinwi palalai tongkho Tiprasa kwrwng kwrwng thaio. Sakni boromno sak sinani nangnai, sakni kanborok, sakni chumborok, sakni cha borokno sak jodi borom rinani rwngya hinkhe kubuni dopha nini chumung, nini chamung, nini culture no bui borom riglak. Sakni boromno sakno rina nangnai, sakni sinimungno sakno rina nangnai. Obono twino tabuk kwrwng kwrwng thaio. Omo hai kheno Kokborok kok, mani kok, Kokborok Day hinwi palaijagwi tongo. Phiyaba o mani kok, Kokborok kok, Kokborok Day hinwi je palalai tongmani, tini bai 46 year choliwi tongo, eba 46 bosor choliwi tongo tini bai mani kok, Kokborok Day palajagwi tongmani joto kwrwng kwrwng thaio. O Kokborok Day tini palalai thani o thangwi manjakha MLA borom gwnangjwk Kalyani Rai, tai logi o kwbangma juda juda adong thanglaikha, tai o mwsani bisingtwi tini belai kheno tongthotok tongtholaijak, mwsalaijak, bisi kwbangma wngwi thangmani yagulo tabukbo kwmayakho chini o hukumu tai mukumu, omono twino tongtholaijak tabuk cherai tai okra, rwngsrwngnai tai nuknai sinai lukurok belai kheno kha-o kha sranglaijak, kha tongtholaijak. Tini omo hai kheno nukjagwi phaikha Kokborok Day sal palalaimani, omo hai thaini mung wngkha Teliamura amchai Sadur Korkori amchaini Teliamura Tring Hukumu Bodolni bwkhaktwi tini o tongthoklaimung Kokborok Day palaima sal kaui phaikha chini Kok TV ni mangpili o. Naitongdi chini Kok TV ni koktwmani bisingtwi tinini o tongthoklaimung Kokborok Day sal palalaimani o mangpili rokno. Ani kok, nini kok, mani kok, khani kok. Belai hambai media takhukno. Tini chwng naidi, jono haste haphang jono Kokborok sal je swikriti rimani sal. Chwng abono tini haste kwrwngwino jaga jagao, jaga jaga thaio. Chwng obono palaui tongo, chini mani kokno twiwi. Obono tai rajya sorkarno, tai kendra sorkarno abono hambai ma rwo. Jono je o Kokborokno twiwi jono borom rimani bagwi. Bisi bwswk romwi tini o Kokborokno palokjagwi tong tabo haste ha gwnangwi? Haste ha gwnangwi tini se jora twi 46 year. 46 year twi o bisi palokjagwi tongo. Tabukbo Tiprasarok je sakni tak borok rignai kan borok, je kanmungno sichaya borok tongo, tongwi tongkho, Tripura haste bo tongwi tongkho ba phatar haste bo tongwi tongo. Omo rokle nini baithang wngwi tamo kok saklainai muchung? Ang obono message rinai, borok jate jaga jaga sichaya jaga je jaga tongnai rok, borok jate o program no nugwi kha srangwi bachaui, borok jate kha nangwi, borok jate bwskango agul phaiwi, tabuk chwng jeta kanmung tang, takmung jeta chumui tongmano obono nugwi borok bo haino kanna tongthok. Tiprasarok je sinijakmani bisiba boma hai bai sinijagwi tong tabuk? Tiprasarok sinijakmani khe chini besirbhag tabuk chini culture, traditional dress, obono twiwino chwng sinijagwi tongo, chini chamung nungmungno twiwi. Phainai bosorokni bagwi nini thani o tamo message tong? So, taklai jehetu khlaikha, agami teibo chini uansukjak tongo, chwng khlainani chini ready tongo. Chwng jodi kaham kwrwng tongkha hwnkhe, chwng obosoi agami teibo chwng o program no chwng obosoi khlainai. Nini sinimung kisa rwsidi. Ani bumung tinini program ni convener, ani bumung Polbot Koloi. দেখুন, প্রত্যেক জাতিগোষ্ঠীর একটা নিজস্ব ভাষা রয়েছে, যে ভাষা মাতৃভাষা যাদের। আমরা বিশ্বাস করি মাতৃভাষা মাতৃদুগ্ধের সমান। মায়ের দুধ খেয়ে যেমন আমরা বেঁচে থাকি, বড় হই, তেমনি ভাষার মাধ্যমেও আমাদের মধ্যে সম্পর্ক সুদৃঢ় হয়। আমরা যে মাতৃভাষায় যখন কথা বলি, প্রত্যেকের মধ্যে প্রেম, ভালোবাসা জাগরিত হয়। তো এবার ককবরক দিবস 46 ইয়ার্স কমপ্লিট করছে। তো 46 ইয়ার্সে আমরা আজকে এখানে সম্মিলিত হয়েছি। হুকুমত বদলের যে এনজিও রয়েছে, তারা প্রত্যেক বছর এই ককবরক দিবসকে কেন্দ্র করে সারা দিন একটা প্রোগ্রাম রাখে, যেটা শুরু হয় একটা র‍্যালির মাধ্যমে, যে র‍্যালিতে এলাকার সমস্ত ছাত্রছাত্রীরা, বয়স্করা প্রত্যেকেই অংশগ্রহণ করে। জাতি, ধর্ম, বর্ণ নির্বিশেষে এই র‍্যালি অনুষ্ঠিত হয় এবং সারা দিন ব্যাপী এখানে প্রোগ্রাম চলতে থাকে। সাংস্কৃতিক প্রোগ্রাম, সামাজিক অনুষ্ঠান, যেমন কম্বল বিতরণ, দরিদ্র ছাত্রছাত্রীদের মধ্যে বই খাতা বিতরণ, এই ধরনের প্রোগ্রাম এই এনজিওটি করতে থাকে এবং প্রতি বছর আমি এখানে আসি। তাই আজকেও আমি এখানে এসেছি। আপনারা দেখতে পাচ্ছেন একটা সুদৃশ্য র‍্যালি, যেখানে ছোট্ট ছোট্ট ছেলে মেয়েরা তাদের চিরাচরিত পোশাক পরে আমাদের সঙ্গে পায়ে পা মেলাচ্ছে। আমি ককবরক দিবসে ককবরক ভাষাভাষীদের প্রত্যেককে আন্তরিকভাবে ধন্যবাদ জানাচ্ছি, শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করছি। আগামী দিনে ককবরক ভাষা আরও মজবুত হোক, এই প্রার্থনা করছি। আর ম্যাডাম, আজকে যে ককবরক যে জাতি, যে ত্রিপুরাসা, যা যা কালচার লয়ে যে এখানে যে স্থাপিত করেছে, ওই বিষয় নিয়ে আপনি কি বলবেন? দেখুন, আমাদের সরকার জনজাতিদের ডেভেলপমেন্টে, আমাদের ভারতবর্ষের সরকার, দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী, দেশের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী অমিত ভাই শাহ নিরন্তর কাজ করে চলেছেন। জনজাতি গোষ্ঠীর সবাইকে আর্থিক, সামাজিক এবং শিক্ষা, স্বাস্থ্যের অধিকার দেওয়ার জন্য বাজেটে অধিক অর্থ বরাদ্দ করা হচ্ছে প্রত্যেক বছর। এবং আমাদের রাজ্য সরকারও এই জনজাতি গোষ্ঠী তিপ্রাসাদের জন্য কাজ করছেন। এডিসিকে অধিক অর্থ বরাদ্দ থেকে শুরু করে সমস্ত জায়গায় তাদের স্বাস্থ্য, শিক্ষা, তাদের বেঁচে থাকা, এই বিষয়গুলো নিয়ে রাজ্য সরকার অত্যন্ত আন্তরিক। রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা অত্যন্ত আন্তরিকভাবে কাজ করছে। Thank you.